Namo mani pekko tanrena jabatanna siddi rupa tau, engka mopa yase'na. Mo pekko egana waramparanna siddi ata, engka mopa yase'na. Itulah sebabnya kita ini perlu riasengnge milo doang. Engka pemahaman makkukuewe, makkedai, agapi ne asa yala milo doang ko to pura massempajang. Nadoang manenni ise'na sempajangnge. Makkedaka, de toji tu nengka namangingngi Puang Allah Ta'ala yonreng millau. Doa itu memang luar biasa nilainya. Nah, kita ini harus muslim. Ad-du'a'u silahul mu'minin. Yaitu paddoangengnge senjatata di tomatoae. Ad-du'a'u mukhul ibadah. Yaitu paddoangengnge termasuk otakna pakkasiwiangnge. Namo mani pekko tanrena jabatanna siddi rupa tau, engka mopa yase'na. Mo pekko egana waramparanna siddi ata, engka mopa yase'na. Itulah sebabnya kita ini perlu riasengnge milo doang. Engka pemahaman makkukuewe, makkedai, agapi ne asa yala milo doang ko to pura massempajang. Nadoang manenni ise'na sempajangnge. Makkedaka, de toji tu nengka namangingngi Puang Allah Ta'ala yonreng millau. De napada tau linoe sesa. Iyako tollo millau sumbangeng, wedding makanja mopa ko pertamai, aga itu ndi? Kele sumbangeng? Oh iya. Monri ko tollisu, makkedani, sumbangeng si. Tapi iya Puang Allah Ta'ala, de namangingngi narekko engka tana turi millau ko Puang Allah Ta'ala. Mo silalota pura massempajang tappa langsungki millau doang, tidak ada masalah. Engka toro maderri makkeda, magi na to millau doang ri Puangnge nanisseng mua melo yakkattai. Iya. Makkeda tosi kaya, iya pale ko nissemmui yakkattai Puang Allah Ta'ala, aja na pale to timpu. Itajangi bawang mani ro nanre tappetta-petta tama sumpangnge. Iyaro Puang Allah Ta'ala nissessa makkeda ko akkatana takku, nikia iyaro yasengnge milo doang Puang Allah Ta'ala suroki milo doang. Alena pawileng nakorangi, "Ud'uni astajib lakum." Illauki nasa Puang Allah Ta'ala, berdoalah. Saya akan mengabulkannya. Puang Allah Ta'ala suruhki milo doang. Bahkan ada di ayat lain, "Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah." Ya. Berdoalah, kata Allah, dengan berendah diri. Maraja appakatuna ale. Terus besar harapan. Jadi, tisengngi milo doang sebenarnya perintahna Puang Allah Ta'ala. Seterusnya, iyaro yasengnge milo doang sini, teman-teman, lebih kengke. Jadi, kita ini berdoa karena merasa banyak kekurangan. Merasa bahwa saya ini hamba, punya keterbatasan. Engka mungkin pangeloretta, de tu naiya manenna pangelorengnge kajajiang. Aga bettuangenniro? Napodangngi Puang Allah Ta'ala makkeda taniati ko punna elo. Silakan berniat, silakan berhajat. Tapi yang menentukan segalanya adalah Allah. Na perlu tu milo doangnge. Tete gare di paggalungnge. Kira-kira engka biasa pura mattaneng, genne siminggu loni tangnga-tangnga asena, nulle engka to nareke-reke lai kairo. Kada, oh, iya biasa ko makko iya, 50 karung. Sekalinna de' nameta, nanre balawo, tidak mencukupi, bahkan separuh tidak bisa. Tuh, pada bali bolaku, nasesso dia ngasso indi tu mappasangki, ka kenro galutta nasako panrengnge. Aja kasi mita ka ale-ale, Puang. Ale-ale matturi matinro. Ale-ale manre. Iye. To? Janda cocok mato nabaca iye ko melo mopi. Iye, ko engka janda melo mopi, ya. De nangeri gaga nabaca to iye. Iye, kallolo, cocok. Nah, insya Allah. Saya alhamdulillah setiap sujud terakhir saya baca itu. Tapi dengan niat yang berbeda. Nah, itu sirria niatku tu ribaca Rabbi la tazarni, Puang aja kasi mita ka ale-ale lo kamponna tauwe. Mabbere dakwah sibawangnga, Puang. Sampai di Malili, sampai di Papua. Iya, sibawangnga, Puang. Sehingga turi matedde sedding ero, tettu jokka. Paturi makkedaki, insya Allah sibawaki Puang Allah Ta'ala. Itu, naiko turi sedding ni sibawa Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Insya Allah. Iyaro gurutta Kaliambo Dalle. Okkoi tengngana musu'e mappasilolongengngi sibawa gurutta Kahar Muzakkar. Iyaro gurutta Kahar sebbo wajajunna, tapi degaga pelluru kennai. Itu si gurutta Kaliambo Dalle, desisega sebbo-sebbo. Mappasilolongi panrita duae, makkeda aga tabaca naseng idi. Ambo Dalle na, dega marigaga je tu. Makkeda gurutta Ambo Dalle, iya naseng tuli sibawa ka Puang Allah Ta'ala. Makkeda te gurutta Ambo Dalle, idi tu naseng sebbo wajajina deki marigaga tu. Aga tu sinasa tabaca. Makkeda gurutta Kahar, yapo iya naseng dewa serra Puang Allah Ta'ala. Jadi pada-pada moi. Ciddi makkeda sibawa ka Puang Allah Ta'ala, ciddi makkeda dewa serrangngi Puang Allah Ta'ala. Makkoni riasengngi panrita. Saking yakinnya itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Nah, ini tu kanyana kutu milo do sini teman-teman lebih kengke hadere. Ina tu yampengngi agamata, napagguruki, meloki lari tama WC we, suruki melo doang. Nasaba di situ banyak setan. Yaitu yampengngi, Pak, tidak sedikit korban orang yang jatuh di WC. Tidak sedikit. Biasa buang mite majana sedih, matteru mate. Iya, makanya pakanjaki peringatan tama WC we. Kalau perlu tulis doa masuk WC. Itu aja nappura mapalai nenena di napalai. Hah? Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Meloki lagi tama masigi, engka paddoangenna. Allahumma ftah li abwaba bi rahmatik. Meloki manre, suruki melo doang. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina. Komi sedding engka mapala. Ya kongka mitau manre bembe, anreni baja. Tabaca iyaro? Aja tamitau, pappagurunna gurutta kali pabbaca iye. Kade kongka mitau manre bembe, baca itu doa makan. Allahumma barik lana. Terus itambaiwi, engka tambana. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Tapi aja namega tanre. Alena messang coccola, bah. Oporo-oporo ita. Ini saya ingatkan ini. Ina moto aga kuliwa, iya, mau baca paddoang aga ku. Itu, tapi insya Allah saya yakin dengan berdoa itu kita yakin, insya Allah. Iya. Nah, masih banyak. Melo isalai bolai, suruki melo doa. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Engka uwita ri televisi, itu beberapa tahun yang lalu, engka seddi tomatoa iwawancarai okko acara KKND. Iyaro tomatoa ero mappasawai, buangngi pasawae. Satu-satunya penumpang selamat. Iya mana naseddingi makkeda buangngi pasawae, bosi mani. Marica maneng meni lalena. Kada, "Wih, buangngi pesawat e." Kan ni tau tatterre-terre. Iye, mate. Alena salama'i. Pada akhirnya dipanggil di acara Kick Andy. Di situ kan dipanggil orang-orang yang hebat, ada kelebihan dan sebagainya. Itanaiwi makkeda, "Aga tabaca naseng taamalkan sampai bapak ini bisa selamat dari musibah luar biasa?" Aga jawabanna ro tomatoae, "Saya tidak keluar dari rumah sebelum saya baca Ayatul Kursi. De wenre naseng otoe, de wenre pesawae, ko de napura baca Ayatul Kursi." Nah, iya tosi pappasenna gurutta Syekh Ali Jabir, ko puraki massempajang, namo pekko seketta, aja lalo tasalai onrotta, ko de tapura tabaca Ayatul Kursi, tungke-tungke sempajang. Mawatami tu ko de tapalai. Awa lampe-lampe. Engka ma makkeda bammi ayat kursi. Tenna iyaro. Itu makanya menjadi amalan, alhamdulillah. Iti ampe ko massempajakki, pura massempajang mangaribi, terutama mangaribi siba subuh. Ada wirid, sekalian. Iya. Nah, itu termasuk Ayatul Kursi di situ. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma antas salam, Suratul Fatihah, terus Ayatul Kursi. Siapa yang selalu membaca ayat kursi, ya, setiap selesai sholat lima waktu, maka tidak ada antaranya hamba itu dengan surga kecuali kematian. Penting nih baca. Maka namanya baca apa, berdoa selamat. Iya. Jadi usahakan nih, itu yang pengen ya ko ibaca Ayatul Kursi pura massempajang mangaribi arega subuh, itu suara dijaharkan, diladde-laddei supaya weddingngi napala ero biri jamaah monri. Makkoro tujuanna. Ya, di pondok pesantren yang kami bina di Massepe, alhamdulillah, ko iyaro pembina tahfiz e, naladde iyaro, alhamdulillah, siulami berjalan, napala manenni iyaro nana ero, baca-bacana ko puraki massempajang mangaribi. Iya, napa semua, termasuk Ayatul Kursi sini teman-teman lebih. Nasaba mega tau matarengi paringkalingana, na iya ko mabbacai. Nah, insya Allah. Jadi, aja temangengi melo doang, tapamega melo doangnge. Nabi Ibrahim waktu nalo yang pertama pi, "Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir, wala haula wala quwwata illa billahil aliyul azim." Nah, nappa gurutta makkeda, "Iyanatu ibaca yakko billa'i." To? Tania ro makkeda, engka to lepa iwita limanna aga, nappa pakkui. Aku ningare ga Pak Guru anggota iye. Iya ko billa'i sebelumna buttu, ibacani ro, "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Engka seddi panrita jokka ri tengngana lapangangnge, dan banyak orang yang menyaksikan. Ada seorang ulama. Ulama ini berjalan di tengah lapangan, terus perpai. Pas yase'na ulunna ero panritae. Pas yase'na ulunna, tapi tidak tembus. Purana ero kejadiangnge makkapulungngi tauwe makkutana, "Gurutta, aga tabaca? Magi nase engka nangnge billa yase'na ulunna tapi de naterru?" Aga jawabanna gurutta? "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Mui miro bawang muncul hasbunallah wa ni'mal wakil. Aja na tatambaiwi, "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Cedda to? Apa lagi ga? Nabi Yunus alaihi salam ketika dimakan oleh ikan, apa doanya Nabi Yunus? "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Nabitta sendiri juga selalu berdoa kepada Allah. Nabitta iye. Manessa makanya Nabitta tu reppe'na Puang Allah Ta'ala, tu ripujinna Puang Allah Ta'ala. Ketika ada masalah, Nabi pun berdoa kepada Allah. Iya. Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi mengatakan, Indonesia ini hampir saja dibalik oleh Allah. Ini ulama besar. Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Makkeda gurutta, cedde meni je tu bawang itu tanni puppang Indonesia. Makkedai umma'e, "Kenapa itu bisa terjadi?" Makkedai gurutta Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, "Saking banyaknya maksiat di Indonesia." Itu Indonesia naseng mega maksiat. Jadi cedde meni tennai giling. Ipoppang. Makkedasi umma'e, "Magi pale de' nipoppang siseng?" Magi naseng de' nakajajiang? Makkeda Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, masih ada banyak ulama diterima doanya oleh Allah di Indonesia. Itu penting sengi melo doang. Pada makkukkue bapak ibu yang hadir, aja to menonton bawang televisi, mite keadaan Indonesia sekarang ini dalam keadaan bahaya. Tidak pernah ki berdoa untuk pemerintah. Itu saya selalu sampaikan jamaah, lo doangi je untuk pemerintah, Puang, tennapodo kasi ero pemerintah melo perhatikangi agamae, melo perhatikangi rakyat e. Aja mu teteppo senna. Pakku teppo senna kan masih ka promosi matu to. Ilaro tappo ko Puang Allah Taala, oke Puang Allah Taala mangadu, makkeda, Puang, tennapodo kasi ero mancaji presiden, iyaro pada yakkattai kasi, melo murusu rakyat e, melo perhatikangi agamae. Itu yang kita minta. Bukan mepa idi bawang siddi masigi okkoe, temmelo doang ri Puang Allah Taala, lebbiki 40, luar biasa, ko mina tarima Puang Allah Taala. Apa yako Puang Allah Taala melo sini to tambah de' gaga de' nakajadiang. Itu. Mengka tu kasus teruntuk ko televisi makkukkue. Ada orang dulunya kalau ada masalah dia urus selesai. Tapi ketika masalahnya sendiri tidak bisa diselesaikan. Magi, Puang Allah Taala melo pitangi. Sambo. Iya, ko engka to masalah biasa, alena mi selesaikangi, nakkeda aai. Tapi ketika dia punya masalah, Allah sudah memperlihatkan. Selesai. Itu itu. Iya. Ko meloni Puang Allah Taala, de' gaga mawatang. Ini tiampengi, perluna to melo doang. Iya, insya Allah. Aja tamangingi melo doang. Berdoa sesama, apa namanya, bersama. Bahkan insya Allah, weddikki millau doang okko tauwe. Maksudnya millau doang, tania lama. Apa? Matuana makkeda, tello doang ka to? Begitu. Begisa. Kenroki wedding millau doang, termasuk ko panritae, tello doang ka gurutta, mamagi-magi kasi na weddikka berhasil. Insya Allah. Na itu yasengnge panrita, ulama, yasengnge ulama, warisi'na nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala. Inatu kelebihanna anak pesantrengnge, Pak, tabe, ya. Inatu kehebatanna ko pesantrengnge. Iyaro ko pesantrengnge, iya ko gurutta mappassempajang liwe' riota idi santri. Apa magai? Iya nillau doammu gurutta, insya Allah pasti engka barakka ilolongi di munri. Nah, makanya anakta ko massikola pesantren, tapassikola moi, makkeda pekkuni ustaz, de' je namelo. Podangngi makkeda eloni mappesantren, nak mo siulemmi. Iya ko cauni lette mukki. Itu, siulemmi. Kede aga bettuanna siuleng, kede pokokna paboleni niakku, laoni nak massikola pesantren, mo siulemmi. Artinya bahasata iyewe, iya ko pura moi lalo ko pesantrengnge, yakingnga na biasa mo situda-tudangeng te panritae, yakingnga engka barakka nalolongeng wijatta. Itu ko pesantrengnge, Pak, tania paddissengnge nomoro siddi, barakkae. Namo mega paddissengenna te ko de' na barakka, napakemi makkasolang. Itu, napakemi jasipakengngi tauwe, napakemi patanre-tanre tauwe, napakemi paterri-terri tauwe, magi matanre paddissengenna tapi de' na barakka. Tapi namo ciddimi ko napabbarakka Puang Allah Ta'ala, weddingngi pake salama lino akhirat, insya Allah. Iya. Jadi ko melo doang gurutta, engkani munri makkaming. Apalagi ko ki pesantrengnge, Pak, de' naisuro gurutta melo doang, ki melo doang ki apa? Ina pura passempajang, melo doang gurutta. Na iya ko melo doang panritae, napatujui maneng ero sininna engka hadir di dalam masigi wettu. Coba bayangkan. Sama dengan Pak Imam. Jadi de' tu namarigaga suro te melo doang ki, telo doang ka kasi gurutta e. Biasa torong ka anak-anak, tomatoa bawa wae, tajappiang gurutta kasi anakku kasi tennapodo melo mainge. Kalo? Jappini. Keturun kada ketua ya ustaz si lakiku tu si cia mainge. Ka mana engka nasa iye tania tu siana na betta wae lakiku betta. Akka betta maki nasa wae capa aja butu. Maculi makkunrai kamani nasa jama-jama salena jama, Pak. Laku seppung itu cilina. Ya. Ini sini teman-teman bikin kayak diri. Artinya apa? Doa itu memang luar biasa nilainya. Nah, kita ini harus muslim. Ad-du'a'u silahul mu'minin, yaitu paddoangengngi senjatata idi tu mateppe'e. Ad-du'a'u mukhul ibadah, yaitu paddoangengngi termasuk otakna pakkasiwiangnge. Itu pentingnya berdoa. Jadi aja tamangingi melo doang. Itu aja natammeta taccinampe mi sini teman-teman lebih kengki hadire. Coba. Ya. Nah, seterusnya, siapa lagi yang berhak dimintai untuk mendoakan? Ada yang paling dekat. Mintalah didoakan sama orang tua. Tellu tau tu matareng paddoanna. Nomoro siddi, tau engkai mallaleng ri agamana Puangnge. Termasuk tu melo menre Mekah, melo umrah, melo matuntu paddiseng, itu matareng paddoangenna tu makko itu. Ini, aina tu yang pengkong ketelo umrah, tasuroi melo doaki. Saya telo doangka sappo, ko tolo majjama-jama tu. Melo Mekah, telo doangka sappo, magi-magi menre to Mekah, menre to umrah, uye. Mekah tu ni tu alena, telo doangka pelo salama, insyaallah. Begitu. Telo doangka sappo, depa je tu malakai, ya kan? Cocok ero, cocok. Dia marigaga. Tuh. Ini penting, Pak. Saya tadi makkeda cawa-cawa daripada okko lengnge lo millau ne cara supaya mallakai siga macenni masanro. Nah, mau sanro itu pernah lakai. Ko carana? Coba minta kepada Allah bisa lewat orang. Ih, apa alena tu siki si melo Mekah. Insya Allah, telo doangka ko tanah Mekah. Iye, insya Allah. Bukan begitu, Bapak yang hadir. Iya. Yang kedua, termasuk to matareng paddoangenna, iyanaritu to matoae millau doangngi wijanna. Degaga pallawangenna tu. Iya. Makanya di to matoae, nillau doangengngi wijanna maja, natarima to Puangnge, nillau doangengngi madeceng, lebbi pa natarimana Puang Allah Ta'ala. Makanya tabe saya bukan menggurui. Iye, ko meloki mite wijatta, insya Allah madeceng, aja tamangingi millau doangngi. Iye, mo betta. Iye. Bettuanna aja tamangingi, ekkasiaga tillau doangeng wijatta sampai sekarang. Ko parelli otoki maddarari ri yolona Puang Allah Ta'ala. Otoki massempajang penni, massempajang duha illau doangessi. Insya Allah, saya yakin, Pak. Saya yakin. Iya. Jadi, wingerang wettukku massikola iya okko sanawiyah, iya melo ujiang, upodasi to matoa tillau doangka, Ndo. Insya Allah tanggal sekian saya ujiang. Alhamdulillah. Menre sika pesantren, melo ka tama pesantren meka ujiang, upodasi, Ndo, tillau doangka, melo ka tu ujiang tanggal sekian. Iya, Nak, insya Allah. Iya. Sampai-sampai Bapak Ibu yang hadir, saya lagi mau ujian skripsi di S1, upodasi to matoa, tanggal sekian do ujian skripsi ka tu, tette sikoa, insya Allah. Ke iya, Nak, insya Allah. Iya. Makkatte moto tengnga benni millau doang ri Puang Allah Ta'ala. Iya, terkadang, iya dua moto kasi millau doang untuk wija-wijanna. Sampai dia bilang, "De tu napaja na wellau doangki, pitu ki massilessureng, Nak, de gaga paddoangekku bana tu ridi tu bawa na wellau doang maneng." Ah, dicingetta, Nak. Ih, abara lampe rumurutta dan sebagainya. De napaja wellau doangki. Alhamdulillah, sini teman-teman bikin hadir. Saya lagi mau ujian S2. Saya sempat menelpon di Makassar. Kebetulan saya di UMI, diuji waktu itu. Ele ini wisseni jadwalku ke tette sikoa matu ujianna. Utelepon itu lo bolai saudara saya. Minta tolong podangi Indo sibawa Ambo. Tanggal sekian, jam sekian matu, me ujian nga. Suruh millau doangka kali, iye, insya Allah. Alhamdulillah. Iye. Lima doktor sibawa profesor tanaiki. Tapi pammasena Puang Allah Ta'ala, ada saja kemudahan Allah berikan. Iye, engka mbak mate cidi makkeda, "Ustaz si naseng, ustaz si." Kalau ustaz naseng Sidrap, kalau Sidenreng. Ya, atas nama siapa? Atas nama, oh iya, selesai. Selesai ini, Pak. Itu. Sisala metto tu narekko engka melo doangki, yaregi di melo sibawa ko degaga. Sisala. Iya, makanya saya ingatkan ki di tomatoa ki hadiri, namo pekko caita ko wijatta aja lalo tannia sala, taddo sala. Iya. Ketemu tadi kamu ko macai ko na, anak aga iye? Iya, iya, sa. Anak muatu iye. Anak aga nasengi. Mana kali ni seng anakna? Makkoro kapang naseng ko macaiki, jadi itu. Yaregi makkeda, anak asu iye. Ih, asu ko tu. Ini tidak boleh sebenarnya. Iya. Tabe, saya bukan menggurui, Pak. Waktu saya selesai ceramah di Sentani, engka ibu-ibu makkutana, makkeda, "Ustaz, magi jadi demi paja betta anakku?" Makkeda, "Ka pekko memangngi bateta ko macaiki, nasai pokokna ko macaika sembarang upodangi." Adakku, "Iyana tu, delle paja betta ko makkoro carata apa? Iya ko engka tomatoa macai lokko anakna tu, macai tu ipuangi lokko anakta, jadi delle paja betta." Saya ingatkan ini. Niga makkeda Nabitta, "Ridallah fi ridal walidain." Iyatu riona Puangnge taggattungi riona tomatoae. Nabitta makkeda. Jadi situru iyatu riona Puangnge sibawa riona tomatoae. Jadi ko engka tomatoa tuli mario miti wijanna gangkanna tuli doang madeceng, makkotu matu pole wijatta pole ko Puang Allah Ta'ala. Tapi sebaliknya, wa sukhtullah fi sukhtil walidain, na iya caina Puang Allah Ta'ala taggattungi ri caina duae tomatoa. Iya. Makanya hati-hati Bapak Ibu yang hadir. Jadi terutama ke wija-wija tertinggi Puang Allah Ta'ala, ko umpamanya engka betta, aja to mengingke similoloangi pale ko maceki, paccio iyaro anakna. Aja makkuaro nak. Wih, tena seperti sappa dalle na untuk idi tu nak, ya jelas cuci ko sikolangi. Kan begitu Bapak Ibu yang hadir. Iya. Nah, jadi sebenarnya engka makanja tu isuro melo doangki iyanaritu kedua orang tua kita. Ada sahabat saya datang mengunjungi pondok di Massepe, engka kasi lo bertamu ke pondok e, sekitar 9.30 nengka wenni, dia dari Papua. Saya bilang, "Wah, bagaimana ini Pak Haji? Pesawat ta di sana?" Makkedaro Pak Haji, "Alhamdulillah, Ustaz, gennani dua pesawat ta," naseng ro. "Gennani dua pesawat ta," naseng. Alhamdulillah. Dia bilang apa? Kuncinya sebenarnya, Ustaz, tidak susah. Siapa yang mau dibahagiakan oleh Allah untuk dunianya, di akhiratnya, bahagiakan orang tua. Satu saja konsepnya. Jadi bawa. Iya naseng ko meloki napanyameng-nyameng Puang Allah Ta'ala, panyameng-nyameng toi tomatoae. Iyana tu insya Allah. Iya tulle panyameng-nyamengi tomatoae, napanyameng-nyameng tokki Puang Allah Ta'ala. De tamate ko de napuraki napanyameng-nyameng Puang Allah Ta'ala. Iya. Pekkoni pale Ustaz ko mate ni. Ko dicari panyameng-nyamengi. Kalau sudah meninggal, perbanyak mendoakan beliau. Aja tamangingi melo doangengi. Mala urampe makkeda, iya ko engka tau de namema tuju jama-jamanna. Iya najama, iya masolang, iya nakka, iya reppa. Aja namamega takacabbe, aleta na takacabbe, nulle madosaki ko tomatoatta tu. Iya, kan engka to maderri tau makkoro. Ko cia mattuju dalle na tuli bali bolana nasappari. Iya, taccedde mi lapangalli nasettene atu gaji bali baluku pakkuaka. Tuli ero. Tappa engka napodangngi makkeda, loji makkutana-kutana. Jencenni. Kuta. Depa nakkutana saya tania to mabilang dipakkuaki, saya makkeda memang. Inilah yang kembali justru bikin masalah. Saya baca dalam kitab Mukhtarul Ahadits, termasuk penghalang rezeki seorang anak adalah durhaka kepada kedua orang tua. Jadi, engka tau ciami mattuju jama-jamanna, aja na tambela masseppa, aringerraki gere. Wedding jaji, puraki tapeddiri atinna tomatoae, na de tasempa millau dampeng, nalisu ri pammasena Puangnge. Ini bahaya. Iya, kalau seandainya terjadi seperti ini, pekkoni pale Ustaz? Ya, Anda bisa berusaha. Caranya bagaimana? Saya coba mau itu. Artinya apa? Perbanyak mendoakan orang tua. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Aja tappa melo doang, kesiaga telo doang itu mata lettu makkukue. Iya ko lettu makkukue kalima, pagenna kennang. Kenri taro, aja taliwu ke de tapura tilo doang tomatoae. Aja taliwu. Insya Allah. Iya, terasaka tu matu. Itu yang pertama. Usaha yang kedua apa? Iya ko engka dalletta to massidekka, taniakengngi seperdua untuk tomatoae. Umpamanya massidekkaki 10 sebbu. Taniakeng makkeda, "Ipong, 5 sebbu kasi untuk ambo'ku almarhum." Tuli tingerang iyaro. Iya, asal massidekka ko gi masigi e, ko gi pesantren e, tingerangi seperdua diniatkan untuk orang tua. Apa iya tu to matewe, Pak? Ka de nanulle millau doang. Jadi natanya mani paddoa pole ko to tuewe. Niga iyaro anakna? Apa ko tauwe mani rennuang, kega pa wettu ningerra topi. Idi wija tuli malai sara tomatoatta. Ina tene idi wija malai sara millau doang tomatoae, degaga napaddoang naruntu tu kasi. Apa kega pa wettu ningerrangi tau, imi ko, ina tu yampengi yang hadir, engka yaseng acara pertama, malam kedua, malam ketiga, malam ketujuh, malam, itu sebenarnya usaha untuk selalu mengingat orang tua. Iya, maddeppungenni tauwe, isuruni melo doang tomatoatta, apa kega pa wettu naddeppungeng tauwe melo doang tomatoae. Idi perlu simata mingerrangi melo doang. Itu yang pertama. Yang kedua, Tale sara tu tasidekkangi. Apa dena nulle kasi massidekke alena, idi mani wija-wija engke nasalai simata massidekkangi. Mau sebut namanya, mau tidak, dalam masalah. Iya. Nah, yang ketiga, apalagi Bapak yang hadir, tabe. Yang kami lakukan adalah apa? Tidak tidur saya sebelum mendoakan, tidak tidur sebelum saya bacakan suratul Fatihah untuk orang tua saya. De uliwu, Pak, mupikko tekku ku pole kampung tauwe kasi. Iya. Kira-kira matu perjalananku, ya paling cepat saya tiba di kampung ini 11.30. Iya. Tapi de uliwu mopekko tekko ku lettu bolae, iyo melo seddi makkeda lo na liwu kasi mala na wejenne. Itu sudah menjadi amalan, alhamdulillah. Mudah-mudahan saya bisa istiqomah. Saya sengaja sampaikan supaya bisa juga diamalkan. Aja taliwu ko de tapura majjenne. Saya selalu sampaikan ini. Iya, tausahakan. Insya Allah itu berkahnya luar biasa. Iya, aja taliwu ko de tapura majjenne. Ku purani majjenne, tuda-tuda na cinampa yale sara, bacani qul huwallahu ahad, kula ketellu, di qul huwallahu ahad ketellu. Surah Al-Ikhlas. Niga baca Al-Ikhlas ketellu, pada elona ko napatemma i Korangnge ciceng. Padami laona. Dena pada appalanna. Engka masi lisu podangngi anakna, kenanya mulo mangaji, Nak. Kede esa, kede meni pandita mabbaca, baca bani qul huwallahu ketellu. Tidak sama. Ya. Jadi, insya Allah. Purero, baca qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, tiupkan pada tangan, setelah itu, usapkan pada seluruh badan. Ah, ko purani ro, Bapak sekalian, to melo doanna. Tello doangenni tomatoae, setelah itu bacakan suratul Fatihah, insya Allah. Ini penting. Tacoba-coba ni, yakko engka nasedding makkeda magi jero kasi awe tuli tappagalang-alang meni aji ko engka ujama. Loi maggalung tuli nale lempe, ko nale lempe nale nanre balawo. Loi mabbalu bangkerru, loi sompa degana pole lisu, lisu mawale serra mittama. Degana mattuju. Ya, gaji kasi pakkoke aja na tama bela massappa wedding jaji madoraka kiri dua pajajiatta. Nah, ini tu rajinna, makanya saya tabe, idi tomatoa, tuo mopa tomatoatta, aja lalo tamelo tasappa madosa. Iya, apa rajinna tu ko mate ni? Maka rajin tu melo dampa ko mate ni tauwe. Dena na yulle melo dampa ko mate tauwe to. Piko carata melo dampa na mate ni. Iyana tu yampengi lalenna Korangnge, degaga parenta melo dampa, degaga. Tapi dena marigaga to melo dampa pada rupa tau. Tapi lalenna Korangnge, degaga parenta melo dampeng. Yang ada hanya perintah memaafkan orang. Magi na degaga parenta melo dampeng na Korangnge? Maka dia ko isuro te melo dampeng, samanna na gampa-gampangi mabbua asalang padanna rupa tau melo dampeng si. Makkuiro, nampe degaga parenta melo dampeng. Yang kedua, maka wata melo dampengngi, ko itu siruntu, melo ni maga. Engka cedde makkuke, sebangka seng HP. Mo engka HP ta, ko disiga nomorona. Weh, tak dampeng engka sapo. Magi kali, makkedaki pura penya, ko televisi. Sampo manya. Itu, ko diga nomorona magani. Yaregi tolo sappai, wah, maka watang. Iyana rajinna ko ipeddiri atinna tauwe, Pak. Tabe, lebbi moi ko ki Puang Allah Ta'ala pakkada madosa seandainya daripada madosa ki pada rupa tau, apalagi ko tomatoae. Magai, iyaro siruntui maka watang. Iya tu biasa orang pe ko mattasia ka makkada lisu mari gare maringerrang waktu ta massikola to. Biasa mana muki massikola. Nitoga na biasa manreki jalangkote tellu ciddimi waja. Ah, iyana tu mawata sappa pabbalu e, naseng mate ni, Pak. Woi, megapa jalangkote na wanre ya itu. De waja e, keripku yasa kede. Tattellu wanre sessu, na ciddimi waja. Rekeni dua kali siaga. Sangka to bandang aga, wih. Sukku. Iya maneng, tette'i matu iperadilangka ri yolona Puang Allah Ta'ala. Iyana tu batang apa sekali. Loni saka pekkoni, melo ka majai sokkoku tapi mate ni. Kali engka ganana, kali to gaga, kali pekkoni palena. Kali assumbang banni ko masigi e, atas nama ero pabbalu sokko e. Di, kali engka kasi pangelli sokkona biasa dua war sokkona. Oke. Manyameng muko manessa moi dua, iya ko tellu to tak dua sesso. Ini bahaya. Makanya aja tacapa itu melo madoraka, madosa pada rupa tau. Maka wata melo dampengi. Tapi coba gare, Iya tosi yakko meloki maddampengi tauwe, namo mateni. Mo mappulo taunni matena, mo de to sita, to makkeda bawang, "Waddampengini kasi engkenrenna biasa kasi 1 juta, selesai, saya halalkan." Amanni. Ini tu kelebihanna maddampengi tauwe. Makanya dalam Al-Quran makkeda Puang Taala, "Wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin." Na iyatu maraja addampengnge, maladde napoji Puang Allah Taala. Tongki mappedeceng padanna rupa tau. Ini penting. Itu. Jadi, ina tu yampeng ko engka tau mate, engka namalai syarat ciddi. Engka tau namaderi pattasie makkeda, "Tabe, saya mewakili keluarga si ini, taddampengi kasi." Iya ko pada idi tu makkeda waddampengi ini, insya Allah laleng asalamakeng tu napapole tu mateta. Apa deji gaga tau sukku, Pak, mope ko kanja'na tauwe, marommo engka tassalata. Bahkan idi sendiri, maderri anu deceng ne pau, nanti ni manili masalah tauwe, tu madosa si. Kan begitu. Jadi ini pentingnya, tu melo dampeng, tapi lebih pi hebatna yako meloki maddampengi tauwe. In maggi nasaba inreng dui, inreng atassalang, insya Allah natarima Puang Allah Ta'ala. Asal makkani waddampengi almarhum, natarima ni Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi kengke hadiri, aja lalo namagampang iro ipeddiri atinna tauwe. Itu. Seterusnya, jadi, aja temengingi melo doang ri Puang Allah Ta'ala. Nah, yang selanjutnya, magi ni suruki melo doang ko Puang Allah Ta'ala, melo miti Puang Allah Ta'ala makkeda iya atakku, okko moga iya millau doang. De toga nokko lengnge. Kangka to makkukewi tapa millau doang ko batue. Tu, okko bulue. Wei, massinya wei mite pak tauwe pak mapperampa kasi maderri menre coppo lo bulue tu. Iya. Menre malaporo, ko salama mo kali supu tana makka menre sika pemang. Nauzubillah. Ini penting. Jadi itu yang pengen suruki millau, memmi te Puang konroki millau okko moga iya. Tena to okko batue, tena to okko bulue, tena to okko dan sebagainya. Iya. Tena to okko kiburue. Kan ketu maderri pak ko kiburue. Wah, ini kesalahan besar. Saya minta maaf ini. Dia upa guruki. Iya ko tolo massaro kuburu, bawe anakta, bawe appota to. Tolo massaro kuburu tu, bawe anakta, bawe appota. Tapi ko lettuki okoro, iyaro anak-anak itanai. Kadena ini nenek, ini neneknya nenek. To mate manengngi na, to pura maneng tu, makkutukki matu na. Begitu caranya. Aja na giling, to mate to sinatanai. Engka appomu e, ke. Mita moga, ke, ke appo manengngi. Iye turi malasa iye, iye de panalakkai. Wih. Manakka makkuaro ku to mate? Dena, tidak boleh. Iya, dena wedding to matewe mi, tau tuwe millau ko to matewe. To matewe mi mattaja paddoang kirimang pahala dari orang yang hidup. Ina perlu ipallempu e. Ina tu makkuke engka saudarata justru nahilangkangi lawe maseng masyarakat kubur. Ini juga tidak benar. Iya. Dena sanawa di masyarakat kubur tau. Bid'ah. Wah, nauzubillah min zalik. Ini ingkar sunnah. Ih, mana sana sengka hadisna? Itu. "Kuntu nahaitukum an ziyaratil kuburi, fazuruha," kata Rasulullah. Pura kutu wacceang, magai, nasaba engka nangi makkoro mulilekna. Makkeda Nabitta, "Fazuruha, laono." Jadi, namo makkukkue ko sale carata, itu juga dilarang. Tapi karena jangan karena ada yang melanggar, Anda berani meniadakan hadisnya Rasulullah. Tidak boleh. Hukum ziarah kubur tetap sunnah. Loki massaro kuburu, iyaro salai pattuju, iyana nampi podakki tu. Kede ko tolo massaro kuburu, tania tu to matewe, tania tu tuwe millau ri to matewe, tapi to matewe mattaja kasi paddoa pole okko to tuwe. Ini penting. Iya, itu bawa anakta. Itu. Wih, nalaporo maneng anak, nangke itu di malasa iya. Baji iko mamparang kapang ke. Ya. Jadi mudah-mudahan insya Allah bermanfaat pada kita semua, mamadeni pak pelettu ke kie. Intinya aja temengingi melo doang. Jadi, dan ingat, ketika berdoa, betul-betul tadarru dan besar harapan kepada Allah dengan mengangkat tangan, baca salawat dan puji-pujian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ketika Pak Imam berdoa, kita cukup di belakang mengangkat tangan dan mengaminkan doanya Pak Imam, maka insya Allah ya ko mau pekki ni terima paddoanna Pak Imam, macotoki lolonga barakana paddoanna Pak Imam, insya Allah. Demikian, lo dampeng narekko engka tappasalah. Sebentar ini masih ada acara, ya. Sudah Isya, mamagi-magi pada kemana wattutta matu, lo maringkalinga terkait dengan nasihat perkawinan di malam mapaccing mungkin istilahnya, Pak, ya. Insya Allah, kaki matu ringang-ringang ya leta. Tadampengka narekko engka tappasala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.